Makala wa ndani. Yukoni kaso ulindi makala tu maso hivi. Atakuwa wina lesa kwa imida wina lesa makala lesa kwa. Ase wina lesa makala wina lesa Unoko makala. Aisha iwe umanyamula makala. Iwe iwe. Umanyamula makala. Ma donyamula nene. Onye mwini wake alikuti. Wewe okulisa iwe. Anake ndiani? Unapenda no makala. Sikuti fandi kulandeni Alikulanda yafuna kwa kwa nani? Anake alikuti. Tambwela. Mulembane maina mlipanga makala. Basi ni drama, kutoka business. Ye mulembane tupase ni drama kutoka business yena, osadula mitengo. Nambari. Excuse me, sorry. Nkhani zomanena kuti kuti mulandire ngongole akhale zikole mulembane amiziwe muzipanga business sindikudikira kuti mukhale ndi nyumba yeplasi masikirini mulamba mulandira mulembane July, August, mutalandira komano mukanjanjanazo muzipeza ngongole iyayi muli kuno bajeti yanu ndiyotani Takunyadirani. Boma. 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 Komati ukuoneka kuyera. Ndikuona kuti msika ndi woyera, umayera choncho nthawi zonse. Sikausoyera, sikaunatha kalekale, amepha kuti wauve kwambiri. Timuoneko kumalesa tikubwana kumalesa timuone. Bwana. Eh, bwana. Awafupi. Mwalandira tangwa imbyane tumanja mwa bwana tanje imanja. Uko, uko, uko. Tatokota, tatokota. Tatokota, tatokota. Toyambirira, toyambirira tipereke ulemu kwa VP athu. VP, ulemu wanu kwambiri chifukwa chotichepesa kuchenjera kusikati kwa Bangwe. Ife ngati kubangwe, ife ngati kubangwe takulandirani ndi manja awiri. Ife ndiwonyadira kwambiri chifukwa chakufika kwanu. Tere ndinofanira kuti a VP mukhale womasuka chifukwa kuno kubangwe ndi kwanu. Mwafika muno simapita kuchilendo, koma mwafika kwanu kubangwe. Inu ni mwana wa mudzi mwa muno, ndiye tatakunyadirani kwambiri chifukwa chakufika kwanu. Ndiperekeze ulemu wina kwa onse mwabwera VP pamodzi, komanso ndawo mulipo pano, ulemu wanu. Ndiperekenso ulemu kwa Msarapova DC mulipo pano. Ndiperekenso ulemu wina kwa onse kuyachita ku city amakati muli pano, matikiti sera muli pano, ndi mabwana nonse amene matikira machokera ku city council, ulemu wanu. Ulemu winanso ndipereke kwa mavenda nonse asikani wa Bangwe, ndimakunyadani mavenda. Ine kuno kubangwe mwana mwa mavenda wonse takuwa ndi manja awiri. Basi a VP, takwenda ndi manja awiri, tatokoza tipata tichepesa kufika kuno kubangwe. Ife ndi matinji yankhuleko a VP, ife ngati mavenda kwambiri mageni sakuenda bwino, koma kumbanda tifuna titokoze. Ine ndipo nthawi ina mbuyo umu mavenda ena weni mboni ena wasinafikire munatipasa ndalama zija za mtukula pakhomo, mutapereka kwa ina onse zinthu zinaliko bwino kwambiri, zinthu zimayenda bwino ndipo akanatokoza. Ndiye ndikafuna ndipemphe ngati kungatheka bwana, ngati kungatheke programu ye yathu kwa pakhomo imene isayimire pompa, ipitirirebe chifukwa anthu akalanda ndalama zimene zija, ndalama jazima athandizira madera ena. Ndiye ndipemphepe chifukwa mwafika pano, mwafika inu ngati boma mawu ano, ndipo tikhulupira kuti inuyo ngati boma mutiyankha ndipo olemekezeka. Pempho lachiwiri ndionena kuti mavenda awawa mageni zinatha kalekale, panopa akusanti mipamba tochepa kwambiri. Ndiye timafuna tipemphe ngongole, komano ngongole ija sizikutheka bwino chifukwa tiona kuti zikole zachuluka kwambiri. Akumamuza tsenga kuti angongole ndalama akhale ndi plasma, akhale ndi galimoto, akhale ndi nyumba. Ndiye ife timafunsa kuti munthu amene ali ndi plasma, ali ndi galimoto, amene mphawi, amene ndiosauka ngati? Komanso munthu ukayamba process yofuna ngongole ikumatenga zaka zambiri ndamazolani usanalandire. Ndiye monga inu boma muli pano, tinofuna tikupempheni mavenda otsira pano palibe ndalama, ndalama zinaduka. Ndimafuna tikupempheni anthu awa mwathandize ngongole kuti atita kutamanga mageni, achamanga mageni yawo. Chachitatu ndimafuna ndinene andipempheni olemekezeka, msika uno maboma onse apita pano sinabwepo pasika pano kutatenderamo pamene papangira. Ife tikukutokozani kwambiri chifukwa kufika kwanu, tikudziwa kufika kwanu kuti pasamayankho pasika pano. Msika uno bwana, munakabwera mu rainy season muno simunakafika musika muno, mamina akafika musika muno ngati msika ndomakawa matope kwambiri, mmanapanga kuyandika musika muno. Ndiye ndikudziwa kufika kwanu pamalo akafika munthu wamkulu mmaona mayankho, sichoncho kwani mapenda? Tikudziwa kuti kufika kwanu kusitiza zambiri, kusitiza zambiri zinthu zikhala bwino, sichoncho mapenda? Chimodzimodzi, sichoncho mapenda? Mafuna wabwino wokongola mukalira anzathu. Pomaliza olemekezeka, tiri kuziwa nzathu amene amangidwa misika kuti afike pomangidwa misika amazoti wako kuyanji sitikuziwa, koma pofani boma mwafika malo ano tikuziwa kuti kuti pasama ambuya kukaisani kwambiri. Ndikupita tikufika kwanu kuti pasama yako pasika pano, sichoncho mapenda? Kwambiri a VP athu, timakunyadirani, timakukondani ndipo Mulungu wamphamvu zonse akusogoleni inu a VP. Zikomo kwambiri, zikomo. Tikhale chete. Choyamba ndikufuna kuti ndikuthokozeni nonse amene mwabwera pano. Mulungu akudalitseni. Mwamva kuti kukhosomola zimfine, inenso ndili kulokosomola. Ndiye mukaona ndikukhosomola, msadabwe kuti achikuchitika ndi chani. Sizina simple. Pano pali achipani, pano pali anthu alibe chipani, pano pali anthu angobwera. Onsewo ndi Amalawi. Chinthu chimodzi choti ndiyambe nacho, ndifuna ndipemphe amene amayang'anira msika asite kunena kuti ngati simakonza malo, musakonze kuti vice president akubwera. Iya. Ngati timbale, ngati muli auve, ndinu auve basi, ndibere ndione uvewo. Ndaona drainage kuno, drainage siyabwino, kutola zinyama lako lakwika. Zonsezo zisinthe. Osamadikirira kuti akuluakulu akubwera ndiye basi makonzakonza, makonzakonza. Kukonza kumuzikonzera anthu akuno, osati kukonzera anthu alendo amene akubwera iya. Mawu ena ndionena kuti timvane bwinobwino. Kunja kuno anthu akusauka, anthu azipani, wopanda zipani, anthu akusauka. Tsopano muzizifunsa funso kuti kusaukaku chikuchitika ndi chani? Chimodzi chimene chikupangisa kuti Malawi muno tizivutika, nkhani yache ndiyoti bwana omwewo kuti wa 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 wa. Munthu abwera pano wachipani, ngati mene ndabwerera pano, ndingosintha ka 3 miliyoni kanga ndikugawagawa, ndiye mukafika ausi omwewo kuti wa wa wa. Kandalama kameneko mukakatenga, mukakafika kwanu mupeza kuti simungagulire kena kalikonse. Chisankho chikayandikira, ndiye basilo kubwera mundike pampando. Mukatika pampando, ndakabisala. Muzisamala. Mulungu anakulengani nonse kuti mukhale odula. Musamazigulise mwa cheap. Muzifunsa mafunso. Ineyo achitenjeri apawa akutiziwa bwino, ndine mwana wa anthu osauka. Ndimavala makabudula awiri akhaki tango kumaonekera. Ndimavala makabudula awiri chako ndikumaonekera, kumapanga ganyu, kulondera ufa wa anthu kuti andipase gayiwa ndikaphike phala popanda shuga, timaika soda kuti likhale ngati lili lachikasu. Nthawi zina tikapeza mwayi wa sopo, tikazola sopo kumaso. Nde wayiwala, wayambana ndi anzako, ukatupanga kulimba kumaso. Amene anazola sopo akuziziwa. Lero Mulungu wakumwamba walola mwana wa anthu osaukayo kukhala vice president wa dziko. Kubwera kuno, kubwera kuno siku za shaina, siku za shaina, chifukwa kusaukako anthu ena afe andale sitikalowa kumwamba, chifukwa tikulephera kuchita chimene Mulungu wachituma kuti tichite. Ndiye ndifuna ndikuwuzani nonse amene muli pano, mumve mwachimvemvemve. Atangondisankha kukhala vice president, ndinakhala pansi ndi a President Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Anthu awiri tinakambirana nkhani ya ngongole. Ndiye ine ndinati, kodi tsopano tikati anthu osauka akhale ndi chikole, munthu woti osauka chikoleko, chikolecho achitesa achitengera kuti? Mongodula nkhani, mongodula nkhani, podula nkhani, nagwirizana ndi aChakwera, anandiuza panga. Ndiye ndabwera kuno ndikuuze ndikupanga kukhala kutani. Ndauza amakala aja. Ndauza azimayi amene akugulisa masamba, amene akugulisa nsomba, kunena kuti choyambirira chilichonse kuti muchichite pamafunika discipline. Mukachita zinthu mwachisawawa sizikuthandizani. Mulembane mayina mwa discipline. Pano tilipo 20, pano tilipo 10. Mwapase a chairman anu. Ndalamula a president atandipasa mphamvu kuti zichitike kuyambira mwezi wa July kukafika August, mulandire ngongole popanda chikole. Olandira ngongoleyo asakhale kuita chipani, chifukwa a Malawi Congress Party ndi Amalawi, a DPP ndi Amalawi, a UTM ndi Amalawi, UDF ndi Amalawi, wopanda chipani ndi Amalawi. Onsewo ndi ana Mulungu, alandire ngongole koma pakhale. Ndikupempheniso kuti tikulankhulana ndi a President Achakwera, anatisimikizira kuti popereka ngongole wina asafunse kuti uyu wachipani chanji, iye uyu wachipani chanji. Si za chipani, ndi za aliyense amene ali Malawi. Anyamata kuno alipo ambiri, anyamata kuno alipo ambiri amphamvu zawo, amajiya, amatani. Ndimafuna ndikupempheni kuti ziwani izi: lero muli ndi mphamvu, Mulungu akupasani mphamvu. Amene amakutusani pogona paja ndi Mulungu wakumwamba, si wachipani. Lero achipani akamabwera, kachipani cha mtundu wanji, kukutumani kagendeni anthu, iyayi, zikazumani anthu msewu, zikapangani izi, muziwe kuti mutakupanga lero, komatu mukukalamba. Izafika nthawi mutakalamba, sikukapange wo wo wo. Mutakalamba uzafuna ukhale ndi moyo wabwino. Ndiye lero ni nthawi yoti mupange sogolo lanu ndi sogolo la ana anu. Zilibe kanthu uli ndi chipani, ulibe chipani, uzidya zako, usakhale ndi mulandu. Izi tikukwera magalimoto, tikukwera apa magalimoto, tikukwera ngati vice president awa, atakukhala daliso, atakukhala temberero. Ndiye sindifuna kuti nditembereredwe kuti sindinakuchitireni zabwino, tikuzoya umomo, iyayi. Chachikulu panopo aliyense azitakata kangachepe apeze ndalama kuti azipanga mabizinesi, koma musayendere nkhani ya chipani. Msikawu suli bwino, msikawu tikupempha a city abwere kuti akonze. Pomaliza, ndikufunirani nonse zabwino zonse. Mulungu akudaliseni. Khalani ndi discipline. Ofuna bizinesiyo agwirizane ndi anzake. Ndalamazo zilipo, opereka ndalamawo ndabwera nawo. Ndawuza kuti July ndi August apereke ndalama kuti anthu azipanga kangachepe. Chingakhale uyo akugulisa masambayo opanda mayinawo, alandire ndalamazo. Dziko likatonse, dziko lisila anthu achipani chimodzi. A Congress dziko lawo, MC, UTM, UDF, DPP. Ndipo ndikupempheni chimodzi, musamadane. Wa UDF akamuona wa DPP, m'bale wache. Wa DPP akamuona wa Congress, m'bale wache. Komanso chimandisekesa nacho, pofunsirana chibwezi, umafunsa usanafunsira chibwezi kodi ndi wachipani chani? Umangofunsiratu. Pofuna kugula zakudya musikamo, pogula sumafunsa kodi iwe ndikukugula iwe ndi wachipani chanji? Umafunsa? Ayi, ife ndife Amalawi, ndife amodzi. Ngati mungayiwale mawu onse, kumbukirani mawu awa: kambiranani, khalani m'magulu, akupasani ndalama, muzipanga bizinesi, ndalamazo ndi zanu. Mulungu wakumwamba akudaliseni. Zikomo kwambiri. Sakura njira. Thank you.